Keno kwa ena onso na mkango wa Kongo diantotela. Awe ikaka luna mavimbi. Mono pe kwaku. Ngina mavimbi muna lemvo wa mfumo nzambi. Ingeta tunadi akavava. Muna mokene na kaka mamundi ingeto ya kikongo. Uno kikilo moko ngizidi kiao. Moko kia dienkenda. Muna kuna kwa yetu wantu. Kuna kwa yetu wantu kikilo kia dienkenda. Emvu miavyokele twa mwenenge kikilo wantu bafuidi dingi kwa yingi gwa kakavo basu lwa kabasu idu. Mbasu ka vetelo. Mbasu kikilo emvu mivyokele mitomene vonda kikilo wante mbasu yoyo. Yivondele indonga nkangu kikilo buko mukini mukuma kia kimbevu kia vetelwa kia mbasu. Kanti emvu miamiwa umvu tuvyokele yomvu wauna wa mafunda mole yemaku mole ya emvu owo kikilo ngita toma mona owantu wa obeta toma fuila mukumakia ndikila endoki za wantu wa basobele nsaka basobele kimbevu kadi mono kikilo ngita toma zayavo kina yakala yakino kindende yakino mwanakete nkumba ndikile yoyo kwa mfumu kaka twa wididingio vo tuadisa antikingandi gela kutuketa gele ndikila kena yawe ezo zontsaka za mfumu kaka za mfumu za nguvulu za wantu kanti ntsake zozo za katuka kwa nguvulu za wantu za kituka vose kwa yetu kikilo twakonda kutokonso kwa ma kwa yetu ketuna kutoyekia diako yekia vuatako omwene kakeketo kwa muntu ile kumva vile ndikilo nkobolele ndikila muntu kafua kenda lulande moko mwana yakala mboke ile anivo mama madi masamba manga sengene no atu sido wa ngita kubokela mono mudila ngina kungola tukalanga kanti ngola kuiza kutoka katwaiza oyeto kikilo esina kieto emakanda meto mono yonkento ame tuesi Congo RDC kanti ezingu keto kia twakotelo kungola ezingu keto kikilo tutomene kyovuandila kunti ya ngola utukalanga kwetu yonkento ame mwana ntete kungola kangutila owanzole mpe kungola kangutila wana tanu tunayao kanti obatatu bobo basidi vo bakideluka ulwani vo kuminikaka vo seke kulumuna ku Kongo kekwenda kulumuni nanga vo utidikwani ovwende ngonde tatu uzivutukiyo kutokaka tukadilanga waumuna utediadidia ntano kivasobele mpe kwa nidiambo ko wakabaka luka ulwani luka uselufina manga mpasivo lwa utuka pasika kulumuna kakwenda mpe kuna Kongo mpe kina voyinti yituvuidi twatunga kwetu twatunga kikilo kungola mpe tunefulu kietu kanti kwa kuna mpe twatunga kwetu nkento waenda utwaenda kutekintu ajo wana nkaka basidi utaenda yonkento mpasivo kenda kakulumuna wakalwaka mpe kwa kuna nzambe mpotudi dio koko maonto na matuma vyoka kwa nikatuma kulumuna wakakulumuna setu vutu nkento vwa vingila ntete vingila setu vutu kivingila ntete vingila kizeka kwa kukitimfula ketinkie vingila kaka vingila wata vingila ngo kako vavana onkento oyantikidio giela kimbevo unu kimbevo mbazi ntubu wanga vumulunza makungunu mavembo semekatuka imbevo au se ulolo mnanitwa nkento kwenda mutu pitalo kimbevo kikimonekangako muntu kaka tuzanene yandi waiza kututala nkia kimbevo yani yakala wa uyantikidio vovavo
kimbevo kikilo mono mfite kuzaisa vo kimbevo kingande kina kyao kizeko kadi kuna tupitalo kimbevo eita monekako yani vo nange yoyo ndikila lufimpi santete luvanga ntete lufimpu lwa ndikila lenda kala ndikila bavanga ngampe lufimpu lwa ndikila bana kabeze ndikila ko muna ki falanse vo poison muna ki kimputulukezo veneno muna ki kongo yindikile yoyo bavenge lufimpu lwa ndikila ubaka menyo kimbevo kya ndikila banti kido sadisa kanti makanda mankaka kikilo tufete kebanga owantu bankaka bena bevovanga vo mbote kutula sompananga yenu yesi ntimosi disundi dikwano mono kikilo yeto ya yeto ntimosi mono imosi Kongo RDC yani onkento amempe musi Kongo RDC kungola kwenda kutoka katwaenda kanche kanda dia mwana nkento kikanda dia mboteko yau bamonanga kakavo ngase mono kita sadisa nkento ko kita kipa nkento ko bezi kumboto lo nkento munankati kwa njoame bamboto lo nkento vuvana mwaneto kwa dikuta lenda kunsadisa ko mvana baba kido nkento banete tuka baba kilonkento kitwasala monana diakako moke na kaka to moke nanga una palaki tangzan kaka tuboka siene tusona kene elumu mpasivo omambu meza kumbuila onkento ya ubaiza kumbaka makandamani baiza kumbaka mubankatu idio munjo ame bamoko mame bele yandi okwa kuna kizeka kako kitinkia mambo mavyo kako keti kwenda kungukisange keti kanuange longwe ketinkia mambo ka muno kizeko elumbu kya kina twatoma moke na kwetu mbaki dikuto yini yeto ya kina twanti kenjole to yini yeto ya nkulu intuikide mama tala kuna twatoka yani kutosevele kwandi twaluakanga mumbongo lulu bena kumbokela vo okwa konkento akofuidi onkento umfuidi kuna moko makanda dia wao kina vo yao babake zitu vo yao besadisa omwanao bele kwa kuna kizeka kakukiti bakunsadisa nga kikilu bakunnatanga mutupitalu bakunnatanga kwa wantu besadisa nga kimbevo kya ndikila ngeyo mono ketuzeko onkento ufuidi owa onkento akafua kebabaka nitukovo benda lundisa kuna nzwa kiozi initu wa ubekuizanga ya kamba munanzo ame munanzo ya tungo mono bakatu ide nito kwa kuna omuntu kafuididi bezidi ya bezi yovutula wakafuidi kala bezi kumvutulo wa mwamunzovo mono wa yabake zitu ya ziko nkento yate vavana kivakala kwa ni diambiko ingudia waname nkento ame zika kakanzika wa omuntu fuidi kala kanti ekando omuntu fuwa kafuidi kaziki luko kanda ditela menevo mono mfite vaiko munzo ya siso wana yao beza santilo wana munanzwa mpangi yao munanzwa mwana munanzwa muntu fuidi mono wao yatungo nzwame mono mfuidi wana me yakatuka munzo ngienda yao basala yenzo wakizeko keti ediambu dio diandikila wantu akanda diandi wa muntu tuzaenene wantu ansoki kwa nikaka mfina ngani ovavana wawu yate munu kitazaya ko endikile yove ya kotele keti muntu akanda diani waizivange saluke kompasivo kafua kaka mbazikila pasi ya ubasala yenzo yai omwana ukasala sala ko munazingu kiandi mono ya sadidingi ya tunge nzo yai nzo ya waneto yo yani mvumbi wa unu se mvumbi
nzo ya yeto ya kele wau awei mono mvaikila bamvaikiso mono ya vaika omuntu wakinu kutu kunanzwa kiozi kaziki luko mono ya vaika ya basala yowana kitabaki sako makanda mampila nkaka kitabaki sako watu sidio wau eni tukeisidi dia kavana moko mamono kovo mamoko makanda diani eni tu wau va moko malu yalu seyinina luyalu wau kutuvana elumbu engonde emvu bevovavo enito wau seluziki kadi ke tutaguizana ko ekanda dian kentuame yo mono yao bazolele kakavo mono ya katuko munzo ya tungo mono ya katuka yao basala yowana kize kwe jojo diambo yao bandidi yao bantu di ndikila kitabaki sakakako lutala emakanda mankaka ketuvo vingi kutoka kwambo tetasompana nga kutoka ka yeto ya yeto yeto ya yeto esintimosi ke ivovele kwa nikovu iguizana lukala kaka inguizana vo makanda mauma mole mauizana kaka wa ukize kunkazame kele kikadikovo ekanda diani diza kunkatula mwa munzu ame banata kizeko nga keti unu ngao wafua kenena ovo ngao wakinu kwa ni moyo kitabaki sako bandidi kako nkento mpile untisi dio mwana sedia ondio wantuka mwana wakinu ntete kalungisi kutumvu mintatuko wakinu ntete wansede bantisi dio wana kete manamoko wow bayambula mpe mono ya ziko nkento ame muna wolo zozito wa ontono muna luvuva mula ontono ke bazoleleko mambo uno mambo mbazi ya unzoka kabita nwanina enzo yoyo ke yandiko mwanao wafuntu kilingi vo salansiuka salankoke lampasivo katungi senzo ya ina nkazame enzo iyame iyandi ya waneto wao yau aweise beta kuza nwani nenzo omuntu fuaka kakafuidi kavolele kutu kwa kinu yetia twani tukavolele ko kakoteso kutu munantia ntotoko pasi beza vubavuandilo mambo wa wei mekadilo wana wei ngeyo kala ya ovo wei nkatu ya ovo mono ya katu komonzo ame ya katu kakikilu ya ubasalamu akui makadila kalo mama mpile yoyo idi inavo makanda mukwenda kota tomafimpa tomafyonkonona kadi ya utuka twayantikila kebe kondwanga kaka edia vatu munako edia vovako ekanda diojo yatekwa kuntsuka banlendele kaka bankatu edinu dia mediansevele lonkazame twawizani nenge kwetu kanana vo kuvana venavo wantu awoli keve kondwanga mambo kokanti otuzonzo tugwizana kwetu yoko tutwadiati dingi enzo leto kikilu twatoma gwizana nga kwetu twakala kwetu ikiese bezi kunkatulo nkento ame wow bangiambula mpe yadilo nkento ame munaluvuva mula onso no mambo melebu adiaka kuna kwa luyalo ikitu kidivo wiza unu wiza mbazi luiza mbazi luenda fundi sanga kako mambo damnyanki okanda bavovele vomono yakatuka omunzo ngamono indidi onkente mono invondele kiongolo kele kikalavo yao kabezi kumbaka kovamo komame ngatu ketuzeko ngatu kadifua kwani kukizeko ameko kwa kuna kayenda ketimpe katoma keba kebwange keti katoma natu ango kutupitalwe keti kanuange nlongwe kizeko ameko nuntadilo mambo pangizana mambo yo makambu mambo yezitu yani ya onsono ngyo banja vo mnazingu kia kuvo omuntu vo fuidi mamene
Ntanguza nkaka wantu ankaka. Omuntu vofuidi wa wezingu kiani wa ubosi kitagiantika. Omambo wa ubosi megiantika. Tukebanga. Idi inavo. Yetu akento. Yeno wana makalo tukwenda sompa ningi. Tomasiki disanga kikilu kwa makanda. Tomasiki disanga omuntu fuidi osisidio wana. Luzas kulango se ouchidio wana andi. Yani kaka uneluve ose kafuidi ko unamoyo ngudi kaka wawele kala. Kazi hikilu mpe kutuko. Disongelevo muntu ngase unameta kuendela muntu wakanda uvangidesa lo kyokyo. Muntu wambela uvangidesa lo kyokyo mpasivo yau basala yenzo. Kadi bavovanga vonzo kikilu katunga ina ya mbote. Ya zulu ye yanda. Nanga muntu akanda kaka uvengesa lo kyokyo. Kwa wei lufete kadilavo muntu vola kutuka volele kontima kaka ufulumwini yansuka vo. Wambe lubaka wa lusale luvange enki. Fulu kia mafua. Wankidi akaluta kuza vutudila. Vevele kiankatu kisidio kadio muntu kena vudi aka. Kwa nito yo vevele kiankatu. Luta kuza vutula. Kwa yakala. Yeno kinavo yeno lufuene. Yeno luinina. Yenzimbu. Yeno lulendele. Bewa lulenda muna maoncho. Lulenda. Wakafuide wa unga lenda. Mpelo adi lenda. Yeno mosi luvangi desa lalaki yeno kuna kanda dieno. Oyakala kuizaka kakadi kuizayo wana. Badididi. Bavutu kiti. Wa yeno muntu fuidi kala. Bosi lutakuza kumvutula. Kelunete kutu kuna fulu kia lundi lenito. Kiseko keti nzimbu za kondwa keti weyu wao keti nkia mambuka. Dodokolo mbadi ya mfisa butu loko meloki. Mbadi, dodokolo, yoyo.